banywanyi bacu mukunda icyongereza nongeye kwaramutsa ni Teacher Pascal nkuko musanzwe mumenyereye nabemereye ko nzobigisha icyongereza gushika mukimenye rero kugira tubanaye nagomba ndabasaba muhora akantu gatoya gusa mufite hajya munsi murabona handitse abonema canke subscribe bivanye n'ahantu muri muce mukora no kuri kajya gakengeri kuburyo ikigo cyose nzozashyiramwe muzoca mukibona reka rero twicisha amajambo menshi tuje mu cigwa nyezina cyuno munsi so muri kwisi rero kuvuga abari kintu kirenze kimwe ndumwe mvuga ai ariko jewe nabo Jackson tuvuga wi kandi tuvugiye ko tugomba gukora urumwe ndiko nakubwira ikintu mvuga you ariko muri babiri batatu bane miliyoni ko mungana kose ndiko ndababwira ngo muri iyi you ya mbere yo muri singular yo ku muntu umwe ni y'abantu benshi zirasa hamba umuhungu umwe twavuze muvuga he umukobwa umwe she ikintu kimwe it ariko ari abahungu babiri batatu twiko turabavuga tuvuga they umukobwa umwe ni she abakobwa benshi tuvuga they ikintu kimwe ni it ibintu byinshi ni they hamba kuri object pronouns nyene insiguro zo mu kirundi ni zimwe uretse ko bitandukana igikuko umuntu aba ariko arakora me ni jewe ariko ndivuga mugabo nkaba mvuga ibintu bankorera you bihinduka ubikora cyangwa babigukorera nico kimwe ntihinduka mugabo umuhungu tukaturamuvuga ikintu akora ni he tuvuga ikintu bamukorera ni him umukobwa tuvuga ikintu akora ni she insigarira zina yiwe ikintu bamukorera mvuze ngo ndamuzi cyankoresha he mvuze naho ngo umukobwa aranzi cyankoresha she mu gishingo cy'umukobwa aranzi she me arashaka verbe yo kumenya iki bihinduka kibikora cyangwa bakibikorera iguma ari iti nyene twebwe ni we dukora ibintu as babidukorera wowe uratuzi alright tuvuga wewe ni you wowe ubikora you as uratuzi shashama verbe kumenya agirimo sawa hama wewe mwebwe mubikora ibintu ni you babibakorera ni you nyene naho nyene ntihinduka they ni abahungu n'abakobwa tuvuga ko bakora ibintu muri bwinshi muri plural ari benshi ibintu babibakorera baca baba them umuhungu umwe tumukorera ni him ndamuzi ai ni jewe ndamuzi ai menya ashiraho him mugaverbe kumenya cyo tuyimenya twishiraho mu cyongereza okay tutarandiriye twimukire ku verbs hariho verbs mu kirundi bayita amavuga avuga iki ko umuntu akora igikorwa subject akora cyangwa icyo subject ari nico amavuga avuga nico verbs zisigura that is the meaning of a verb they describe an action of the subject or they tells us what the subject does or what the subject is tubwira icyo sije akora cyangwa icyo sije ari niko kamaro kamavuga umva utazi verbe ntushobora kuvuga newe ushobora ngo tuko turiga ushobora gute mu cyongereza utazi bivuga kwiga wovuga no tuguma unumye so hari verbe cyane twanditse nagenda shaka ngene umuntu ashaka kubisoma tutizi ngene vyanditse uko mu cyongereza uko bandika siko basoma kandi nta buryo na bumwe buhari ko kuvuga ngo uzoka amasomo nkaho urabona ena ana te abasoma ngo ni it ariko hari ikintu uzasanga ena a yabaye iya yabaye mva biratandukanye ugenda uramenya ijambo uba wize ukacamenya ati ijambo sinzofasubira kugibagira barisoma ukunyene ntirihinduka ariko ibihinduka ni izina zigenda zirahinduka ku kajambo ku kandi ngaha rero amavuga yose yo mu cyongereza tuyandika ariko tu no mu kirundi haba ariko gu sawa mugihe hageze kuvuga ikintu ukora ijya kucuyikura ijya gucuyikura no mu cyongereza nuko nyene hageze muri conjugation igomba gukonjiga guhadikiriza tubanza kayikura ni kuvuga rero verbe to eat isigura ku ngomba gukonjiga tutandayikura tugireko twavuze ngo isigara jewe ibintu nkora jewe nyandika na ibintu nkora ngo ni ni kuvuga kuri verbe to eat ngomba kuvuga ngo jewe tica ndarya isanzwe ndya kuri muri rusangi iyi tuca ndayikurako ndayikuye kwa cyasiga iyi it rero nicyo ashaka ko I nkacavuga ngo I eat
aho mvuze ngo ndarya ntibisubira ngo niko ndarya ni ndarya nsanzwe njya kuri muri rusange canke ndariye ikintu ntanguye gukora canke njya inyama buri wa mbere aho ni ikintu nkora nisubiriza buri wa mbere kuvuga iminsi yose kuwa mbere nca ndazirya. Alright? Okay, verb quickly to drink, siramo to drink. Kunywa, verb to drink ni kunywa, ndanywa ukubura ko tu, ucawe kugira ngo ndanywa I drink. Wowe uranywa cyangwa urafata udashaka ko wowe ni you drink. Haba umuhungu tumuvuga tukavuze ngo ni he, umukobwa ni she, ikintu it. Ncyavuga rero ngo ujya muhungu aranywa he drink. Muri present simple tense iri kuravuga umuhungu n'umukobwa n'ikintu kuri verb cyangwa kaka s. He drinks. Turavuga gose kugira abantu bakumve abari kwa dukurikirana ku murongo. He drinks. She drinks. It. Iranywa kurya jewe ndakivuga ngo wivuga ngo uragivuga gute wewe uragivuga bati wowe turaja you. Uriya muhungu arajya ati he eats. Yes. Umukobwa she ikintu it eats. Tukiye muri bwisi we you they na ese twongera cyamvuga ngo turabona verb kubona ngo ni to see misi yose keshi wonye indome zibiri ezikurikirana iciba to see twebwe turabona baza gukora ko tu uko yako turashasigara si ucuvuga ngo twebwe turabona we see mwebwe murabona muri benshi you babandi benshi b'abahungu barabona they see verb kurikirana ni to go ni kuge muzawumva muri karitsiye abantu ngo tugo oya tugo bisigura kugenda nta n'umwe agenda. Naravuze ngo kugenda abantu baje bagenda oya ahubwo uvuga ngo we go mugana hamwe ngamba gutumira abantu umukora ikintu ntabwo ushira ko we go ushaka akajambo kitwa let's achushaka ko rero igikombe babwira ko mukora bakuye ko tu nubwo bavuga ati tugende let's go tujye let's eat tunywe ni kuvuga pana ngo to drink to drink sikubabwira ngo tunywe to drink sigura kunwa ririvuga riri muri kigenze mu kirundi rikabavyita nta numwanwa mwe bavuga ngo ndanyoye umunyene ndanyoye I drink wewe uranyoye you umuntu aranyoye ikintu kanyoye ikintu it drinks sawa verb kuzamantuka ndaje tuvuga kuti tuchivako bobo baraje bari bashi they come to sleep ni kujya mukuye ko twashyize sleep tindaryamye I sleep bobo bararyamye they twebwe turaryamye we okay bebe kuvyuka ni to wake up sura to wake up kuvyuka ndavuze tuvuga imisi yose cyangwa gukura ko tuvuga ibisigaye I wake up wewe uravuze you wake up mungu kaka ese mungu he wakes up. He wakes umukobwa she wakes up. Ikintu it wakes up. Twaba turavyutse ese nigaruka we wake up ese nigaruka biza kuri hichi naho nyene muri present simple tense naho nyene muri present. Okay, verb kigira tuku gute ndataka tuvuga I cook. Wewe unateka you uriya muntu ateka umukobwa ikintu twebwe turateka we cook mwe murateka you bo barateka babandi b'abahungu n'abakobwa they cook. Very good. Tuhera ndafasha I help you sawa amabete twebwe turayabona turakora ko tu atushira ko ukonjiga nitwo birangira ko byose mwamaze kubona genda mutamuza murakoresha verb gushaka ni to want cyangwa to want nta kibazo gukenera ngo ni tuni ndakeneye nkubu amahera yitwa gutema washaka kuvuga ndakeneye amahera I need money wowe urakeneye amahera sivuga ngo I need no twavuze ko ari personal ni you sishaka ngo you need unashabandanya agira kwezi turagira verb uyimenye ucukura ko tukacushira ko umuntu akora igikorwa tuzisome gusa amacha tubandanya na zije za twise object pronouns to need ni kukene shughuli kinisho skeneye jewe ndakeneye I need
telephone, ndakeneye telefone. Inzu, a house. I need a house. Sawa. Tukienda kwenye to study ni kwi kama kuvuga ndiga nichokugora. I study, you study, he study. Ka yes. So tuzabikana kwako. To do ni gukora ikintu kama vuga ikintu ukora ucuvuga ndakora ikintu ndakora examen. I do exam. To do, all right. So verb weekend to work. To work. To work gukora. To know kumenya. To know ni kumenya. To buy kugura. To sell kugurisha. To bring kuzana. Ndazanye cyuvuga I wowe urazanye cyuvugira muganga urazanye you bring. All right. To call guhamagara. Ndahamagaye I call. To tell kubwira. To wait kurindira. Ndarindiri ayiwe. All right. To give gutanga guhikina umuntu. To give cyuvuga ndatanga I give. Ndatanga amahera I give ndatanga amazi I give water. To read gusoma. To write kwandika. To speak kuvuga ururimi kubera hari ibindi bisigura kuvuga mu Kirundi mugabo uvuze to speak ndavuga icyongereza uvuga kuti I speak. I ukora kino tu ubwira ko cyangwa speak. I speak English. I speak English. To get ndarosa mahera I get cyangwa ndaronka mahera I get ivyo nyene muri zazamu twavuga bine I get money bisigura ndarosa mahera cyangwa ndaronka nsanzwe ndayaronka I get money. All right. Turavera object pronouns nazo turavuga umuntu bakorera igikorwa nk'umuhakarorero verb tusingo ni kubo jewe ndabona ni I see ngomba kuvuga rero ndakubona ncavuga ngo ndabona wewe I see you. Iyo ngaha I see wewe urambona ncavuga you see me. Wewe you see me. Okay? All right? Gukenera nituri jewe ndagukeneye cyavuga ngo I need you. Ndakeneye uriya muhungu I need him. Ndakeneye umukobwa I need her. Wow, ni wa mukobwa usanzwe uzi mugabo utamuzi cyavuga ndakeneye Claudine I need Claudine. Right? Ndakeneye John I need John. Mugabo amaze kumenya niho mvuga I need him. Wewe uradukeneye, wewe ukeneye, twebwe turi benshi. You need us. Apana ngo you need we. No. Iyi we uyikoresha twebwe kandi dukora ivyo bintu. Mugabo kubera udukeneye, basi dukeneye, cyatuba us. They nibo bakora ivyo bintu baradukeneye. They need us. Mugabo ari twebwe tubakeneye bobo, twebwe cyatuba we, cyangwa tuvuga ngo us need. No. Tuvuga we need both. Apana ngo we need they. They niyo gukora kuri bukozi bakora ibintu. Iyi nazo nizo muri karangura ivyo bintu bibabako. All right? Aho zibaza ko nta kibazo bazitaho. Hari ikindi kintu nagomba kubwira bashaka kuvuga igikorwa kirimo amaverb abiri cyangwa 3 cyangwa 4 arenga. Verb ukura ko to ni jya ya mbere ifatana na za ruko zihari. All right? Ariko izikurikira uraza kuzigumizamo to. Akarorero murashaka kuvuga ngo verb kugenda ni to go. Verb kugenda ni to bashaka kuvuga ngo ndagiye kurya I go. Ikurikirana na to ikurikirana na rukozi I nikura ko to. I go kurya to. I go to eat umuceri wawita rice. Bandika rice mugabo ni rice. Mukwandika bageza bandika rich munabwira byereke umuceri mu cyongereza zacho uhumiriza wandike mu Kirundi rich ariko mu Cyongereza habo gisasoma rice. Ngiye kurya umuceri rero I go to eat rice. Verb kuza tukama kubona wani tu ndaje kukubona ndaje kukuraba ukivuga gute I come to see kukuraba to see you. I come to see you. Ndaje kuraba ubunyene I come to see you now. I come to see you now. All right. Ndaza kuraba no munsi ni today. Tuvuga gute ndaza I come to see you no munsi today. I come to see you today. All right. To sleep ni kujya bagushaka ngo ni tuwa
nshaka kugenda kuryama irimo amaverb atatu gushaka no kugenda no kuryama nshaka I want kugenda to go kuryama to sleep I want to go to sleep nshaka kugenda kuryama ubwo mukacabongera ko because bisigura kubera ndushe ndarusha kurani gute to be tired iyo ni verb to be tizoyiga kukiba kurikira to be tired ico vuga ngo because to be nayo kuyikondeka no kuvuga ngo I be bavuga I am because I am tired. All right, to cook ni gute guteka umuceri twabisera uvuga ngo nshaka guteka umuceri I want to cook rice na iriko akajambo na article bashira ku mazina y'ibintu biharurika umuceri wo muharo ni kiguma ari rice gusa kiguma ari water gusa kiguma ari money ibintu I want to cook rice to study ni vuga rero uti gushaka ni want nshaka kugenda kwiga icyongereza I want kugenda to go kwiga to study I want to study very good I want to go to study English how went to kuvuga icyongereza ntabwo mwanyumvikana mugiye kugira hahandi subscribe mwongere mugire abone niyo subscribe mwongere mukorere kuri kanga kengeri notification kugira muzize mararonka ivyo byose turigisha kandi nimwibagire guhereza gusangira n'inshuti n'abagenzi kugira nabo bazoze bavuga icyongereza mu ruheno nongere muzamu rakivugana nimigungire ko musabikanye ko nariko ndabasabikanya atamahera ndabasavye ni gukora hahandi ndababwira kuri kanga kengeri no kuri kakandi kitwa subscribe canke kitwa abonema kugira mukomeze mukurikirana bino vyigwa ndabemereye ko ntazoba hemukira ko babaye ibikorwa rero bigenda tubandanye gatoya mbere ko turangiza to bring kuza ndazanye amaherezo kuvuga gute I bring money I bring money canke I bring some money. Alright, mugire ngo ndakuzaniye amahera I bring you some money kubera because ndayafise verb kufika ni to have because I have it because I have it yoyo